nächsten Chancer geht es auch gar nicht um die Liebe. Der hat mehr sowas Therapeutisches. Ich weiß nicht, ob Sie das kennen. Es geht um Autofahren. Da, ja. Klar kennen Sie Autofahren, aber diese negativen Gefühle, die man entwickelt, wenn der Motorradfahrer schnittig überholt, aber eine Familie mit einem kleinen Wagen in tödliche Gefahr bringt und ja, noch mit quietschenden Reifen der nächsten Kurve jemand anders schneidet. Das muss auch Edith Piaf schon gekannt haben, denn sie hat sich einen Text geschnappt aus dem Amerikanischen und hat ein Chanson gesungen, das heißt L'homme à la moto. Da geht es um einen Motorradfahrer und den malt sie in den ekligsten Farben, also dass er Dreck unter den Fingernägeln hat und alles Mögliche und so ein Tattoo in dem dann aber paradoxerweise steht Maman, je t'aime, Mama, ich liebe dich. Also er ist gar nicht so ein harter Kerl und seine Freundin ist auch nicht die hellste. Naja, am Ende landet er am Baum. Jamais il ne se lavait, les ongles pleins de combi, mais sous le biceps il avait un tatouage avec un cœur bleu sur la peau pleine. Et juste à l'intérieur, on disait Maman, je t'aime. Il avait une petite amie du nom de Marilou, on la prenait en pitié, une enfant de sa mère. Car tout le monde savait bien qu'elle l'aimait entre tout, sa chienne de moto bien davantage. Il portait des culottes, des bottes de moto, un blouson de cuir noir avec un aigle sur le dos. Ce moto qui partait comme un boulet de canon semait leur terreur dans toute la région. Marilou, la pauvre fille, l'implora, le supplia. Dis, ne pars pas ce soir, je vais pleurer si tu t'en vas. Mais les mots furent perdus, ses larmes pareillement, dans le bruit de la machine et les tuyaux d'échappement. Il bondit comme un diable avec des flammes dans les yeux. Au passage à nouveau, il fait comme un éclair de feu. Quand une locomotive qui filait vers le midi, et quand on débarrassait les débris, on trouva sa culotte, ses bottes de moto, un blouson de cuir noir avec un aigle sur le dos, sa moto qui partait. Se met la terreur dans toutes les...